Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Para habaib, para dzurriyyatul Mustafa yang kita muliakan, juga para asatidz, guru-guru agama, para muhibbin, hadirin hadirat, jamaah majelis zikir, ta'lim serta salawat, riyadul muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita masih membicarakan tentang fadilat mengingat kematian. Kita meyakini bahwa kematian itu pasti datang kepada kita. Tinggal kita menyiapkan agar ketika kematian itu datang, kita sudah siap menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dan kita pun perlu memikirkan bagaimana nasib kita sesudah berada di alam kubur. Kita perlu berpikir semacam itu. Karena bagaimana di kubur itu tentu lebih lawas daripada kita berada di alam dunia nang ini. Kita hidup mungkin sebagai ujar Nabi 60-70 itu standar sudah. Hasadu ummati baina sittin wa sab'in. Kematian umatku itu berkisar antara 60-70. Ujar Nabi itu. Kalaupun 70 misalnya lebih, itu bonus dari Allah. Kalau kurang pada 60, banyak nih tuh. Jadi kita sekarang ini berpikir menyiapkan kematian datang, kita sudah siap jiwa dan raga. Dan kita pun mesti berpikir juga sesudah kita di alam kubur bagaimana nasib kita. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah orang yang paling sayang kepada kita, paling memperhatikan lawan kita. Sidin sudah mengarahkan kepada kita umat agar kita ini begitu masuk ke alam kubur, pahala terus mengalir, pahala terus datang lawan kita. Sebagaimana sabda Nabi yang sudah kita baca minggu dahulu, ujar Nabi, idza mata ibnu Adam inqata'a amalu illa min thalathin. Apabila meninggal anak Adam, terputus amalnya illa min thalathin, kecuali dari 3 perkara ini. Maka bagi orang yang mempunyai 3 perkara ini, atau salah satu dari 3 perkara ini, pahala akan terus mengalir kepada dia walaupun sudah terbujur di alam kubur. Maka alangkah beruntungnya seseorang yang diberi Allah taufik hidayah sehingga dia berusaha untuk bisa membekali dirinya dengan 3 perkara ini atau salah satu daripada 3 perkara. Yang pertama, sedekatin jariyatin, sedekah jariyah. Bangun masjid, bangun pesantren, bangun majelis ta'lim. Kalaupun kada banyak, paling tidak ikut serta dalam pembangunan majelis, pembangunan pesantren, pembangunan masjid. Karena sebagaimana Nabi katakan, man bana masjidan kakabsi ta'ir banallahu lahu baitan fil jannah. Siapa membangun
masjid sekedar sarang burung. Allah akan bikinkan bagi dia satu istana dalam surga. Adalah masjid kayak sarang burung, ada dakala. Ya maksudnya kita bersedekah sedikit, kawan nukar satu sak samin atau nukar sabiji bata. Nah itu masuk napa ujar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Atau ilmu yuntafa'u bih, ilmu yang diambil manfaat dengannya. Ilmu yang diambil manfaat itu nang diamalkan. Baik oleh diri kita sendiri atau orang lain. Nah, sekali lagi ilmu yang diambil manfaat nang diamalkan. Pian mendengar dari guru ini fadilatnya, ini keutamaan berzikir, lalu pian berzikir saban minggu misalnya berzikir berkumpul, lalu umur sampai habis, nah setiap waktu, setiap hari di mana pian sering kali berzikir di hari itu, pahala tetap dikirim Allah kepada sampian langsung ke alam kubur. Nang kaya pian tetap hidup berhadir di majelis itu. Nah tentunya kita berharap dengan kita istiqamah berhadir di majelis zikir ini, kalau suatu saat ajal kita sampai, umur kita sampai, majelis ini berlanjut, maka pahala akan terus Allah kirim kepada kita. Pahala akan terus Allah berikan kepada kita. Karena ini adalah sesuatu yang akan menyelamatkan kita di akhirat nantinya. Dan sebagaimana ujar Nabi, Miftahul Jannah la ilaha illallah. Kunci surga adalah kalimat la ilaha illallah. Sebagaimana dikatakan lagi, afdalu ma qultu ana wan nabiyyun min qabli la ilaha illallah. Paling afdal sesuatu yang kukata dan nabi-nabi sebelum aku adalah kalimat la ilaha illallah. Jadi kita bila berpikir itu bersyukur lawan Allah bahwa muntung kita nang banyak dosa ini diberi Allah taufik hidayah, dipilih oleh Allah untuk mengucapkan satu kalimat yang merupakan kunci surganya Allah, dan kalimat ini adalah yang paling dicinta kepada Allah, dan kalimat ini adalah paling afdal yang pernah diucapkan Rasulullah dan para nabi-nabi sebelum Rasulullah. Kalimat la ilaha illallah. Orang yang mengucap la ilaha illallah mati surga tanpa hisab. Surga tanpa hisab. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Ay ma'as sabiqin. Orang yang akhir kalamnya la ilaha illallah, dia akan masuk surga beserta orang yang terdahulu, tanpa perlu hisab, tanpa perlu pemeriksaan, tanpa perlu timbangan amal. Jadi amalnya kada diperiksa orang, amalnya kada ditimbang, amalnya kada dihitung. Asal akhir kalamnya la ilaha illallah. Macam apa sekira kawa? Yamutul mar'u ala ma'asya alaih. Seseorang akan mati atas keadaan di mana dia hidup atas keadaan itu. Kalau ketika hidup seseorang itu sering berzikir kepada Allah, maka ketika dia hendak mati Allah akan membantu dia untuk mengucapkan kalimat la ilaha illallah itu. Mudah-mudahan kita yang hadir pada hari ini nanti ketika ajal
menjemput kita. Allah mudahkan mulut kita nang banyak dosa nang ini untuk mengucap kalimat la ilaha illallah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi ilmu yang diambil manfaat di sini gunanya hadir ke majelis ilmu. Karena nang didapat tu ngaran kenapa nang pian dapat di majelis ilmu, itulah ilmu nang sebenarnya. Bukan yang dikatakan ilmu itu nang membaca di buku, bukan yang dikatakan ilmu itu membaca di Google, bukan yang dikatakan ilmu itu mendapatkan di Facebook, bukan yang dikatakan ilmu itu mendengar di YouTube, akhbarana YouTube adalah itu, haddatsana Google adalah. Jadi nang bujur-bujur nang ilmu itu nang datang dari guru. Innamal ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil bashar. Ilmu yang mu'tabar itu yang tersambung sanadnya sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang bisa dipertanggungjawabkan. Hari ini kita insyaallah berijazah zikir. Jadi zikir kita sampai kepada Rasulullah. Hari ini insyaallah kita berijazah surban. Surban dia sampai kepada Rasulullah. Alhamdulillah ulun disurbani oleh dua guru ulun, Tuan Guru Haji Muhammad Yahya lawan Abah Guru Sokumpul. Nah, beliau berdua dari Syekh Yasin. Syekh Yasin disurbani oleh Guru Sidin Syekh Ahmad bin Abu Bakar Al-Fasi. Beliau disurbani oleh Sayyid Muhammad bin Ja'far Al-Kattani. Beliau disurbani oleh Sayyid Al-Arif Billah Ahmad bin Hasan Al-Attas. Nah, beliau ini masyhur karamatnya berdapat langsung dengan Rasulullah secara yaqzatan, lalu disurbani oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini perlu juga kita. Perlu, kenapa? Nyaman ibarat kita habis umur misalnya, kita ada bukti bahwa kita ada ittisal dengan orang nang dicintai Allah, apalagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi surban nang itu misalnya dipakai saben minggu untuk berzikir, dibawa untuk ke majelis taklim. Nah, karena pasani bila aku mati pasangakan surbanku. Nah, ini sebagai bukti bahwa dalam ada nih pada diri kita nih sebagai bukti ada ittisal, ketersambungan dengan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa anta fihim. Al-Qur'an. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa anta fihim. Allah kadang akan mengazab mereka, siapapun mereka, bagaimanapun banyak dosa mereka. Selama engkau ada pada mereka wahai Muhammad, Allah kadang akan mengazab. Wa ma kana Allah mu'adzibahum wa anta fihim. Nah, kita berharap dengan kita ada sesuatu yang kita bawa pada diri kita yang tersambung sampai kepada Rasulullah, mudahan Allah kada ma'adzab kita. Nah, jadi bila meninggal misalnya, nih surban yang sering ulun bawa ke majelis zikir, jadi saksi nih. Nah, bila meninggal atau di sini akan kayak ini kah? Bila meninggal misalnya, nah anyar bungkusun kain kapan? Nah, hendak nang kaya ini bisa ijazahnya kayak ini Pak. Nah, atau hendak nang kaya ini. Jadi saksi ini jadi saksi nih.
bahwa ini pernah kita bawa untuk hadir ke majelis ilmu, bahwa ini pernah kita pakai untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu ilmu yuntafa'u bih, ilmu yang diambil manfaat. Awaladin salihin, atau kita berisi anak yang saleh, di mana setiap kali inya beramal kita dapat terus pahalanya, dapat terus pahalanya. Itu untungnya orang berisi anak nang saleh itu. Macam apa sekira dapat anak nang saleh? Satu, amalakan Rabbighfirli wali walidayya, habis sembahyang kah atau di sujud terakhir kah, Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya. Menulun pribadi itu ulun baca 5 kali. Penutup, warhamhuma kama rabbayani shaghira, setiap habis sembahyang sebelum merubah posisi duduk. Tapi pian hendak di sujud terakhir, amun asa kada kalawasan kada apa-apa. Ini jasa guru sekumpul habis di sujud terakhir membaca. Kalau Kiai Maimun Zubair habis sembahyang, habis salam baca Rabbighfirli wali walidayya, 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 warhamhuma kama rabbayani shaghira. Itu manfaatnya banyak. Doa lawan kawitan itu kada kecil, kada sedikit manfaatnya itu. Dan manfaatnya itu bukan hanya untuk kawitan, tapi kepada kita. Kalau kita berisi kawitan misalnya nang kada baik, kebetulan kawitan kita kurang baik misalnya, memang ada kebetulan kan, kebetulan anak itu misalnya ditakdirkan Allah kawitannya kada baik, kebetulan tuh misalnya. Nah jadi diamalkan oleh si anak itu Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya. Maka dengan berkat doa si anak lawan kawitannya itu, Allah akan merubah sifat atau akhlak nang kada baik daripada kawitan. Bisa segera, bisa kaina, tergantung Tuhan aja Bang. Tapi yang jelas doa itu pasti akan bermanfaat. Ini kawitan misalnya kada baik, lalu kawitan si anaknya mengamalkan Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya, diamalkan oleh anak, maka Allah akan merubah sifat nang kada baik nang ada pada kawitannya, entah segera atau kaina. Jadi ada pengaruh ke kawitan itu, ada pengaruh. Nah kemudian kalau seandainya si anak ini kada baik, misalnya dahulu durhaka lawan kawitan, dahulu wani lawan kawitan, dahulu artinya wani membangkang lawan kawitan, lalu inya mengamalkan doa itu, maka berkat inya mengamalkan doa terhadap kawitan itu, Allah akan memasukkan si anak dalam golongan bakti terhadap kawitannya berkat doa itu. Jadi jangan gak diamalkan itu, entah di sujud terakhir kah atau habis sembahyang kah, paling tidak 3 kali dibaca, di 3 kali atau hendak 5 kali kah, terserah aja. Rugi kada mengamalkan itu, rugi.
Kemudian yang kedua, saya kira dapat anak yang soleh. Saya kira dapat anak yang soleh salah satu jalannya adalah tirakat sagan anak. Tirakat sagan anak itu pian basadakah salah satunya manirakati anak basadakah di hari kelahirannya. Apalagi anak adan pesantren ini nah. Kadang-kadang kawitan itu takutan kalau anak ada betah di pondok. Takutan kalau anak ampe di pondok. Mun gurunya sedang menahan-nahan sudah. Sedang memadahi, menasihati, mahibur sudah. Dibawa kemana-mana saya kira himonginya. Tetap aja anak ampe aja. Kawitan maka bukan hanya dengan mengandalkan papada atau disariki, gak ada, ditirakati. Manirakati anak tuh bisa dengan puasa di hari kelahirannya atau dengan bersedekah untuk si anak di hari kelahirannya itu. Itu penting tahu. Anak tuh lahir hari apa? Ingat lagi aja. Kebanyakan anak salusin bisa anak. Ngarani kadang ada ingat lagi juga. Jadi biasa anak tuh tirakati. Anak lahir hari Ahad, sedekahinya, pahalanya niat sagan anak itu. Ustadz Abdus Samad itu bukan karena kepintaran, jadi banyak aja yang pintar pada Ustadz Abdus Samad tuh. Banyak aja yang pintar pada Ustadz Abdus Samad. Tapi kenapa begitu dicintai masyarakat nih? Nang kawitan tirakatnya harat. Nang mama tuh saben malam waktu anak nih sekolah menuntut ilmu, saben malam tahajud baca Fatihah 100 kali, sagan anak nang sedang mengaji menuntut ilmu. Nang kawitan harat. Karena itu ibu itu sebenarnya madrasatul ula lil aulad. Ibu itu adalah madrasah pertama bagi anak. Seorang ibu. Utama benar tuh adalah kita mikirkan anak kita. Saya kira jadi orang saleh. Bila dapat anak yang saleh, kita nyamannya. Bila ini berzikir, nah hari ini berzikir, nah kita guring aja di rumah dapat pahalanya. Saapa inya dapat pahala, itu pang kita dapat juga. Walaupun inya kada baca dua arwah, walaupun inya kada membaca dua haul, nya otomatis sudah. Bila untuk kebaikan, Allah tuh sudah menjadikan semacam otomatis sudah. Bila kebaikan yang digawi anak, otomatis kawitannya dapat. Bila dosa atau maksiat nang digawi anak, nah itu tergantung kawitannya. Apakah kawitannya itu sudah mengarahkan anaknya untuk berbuat baik, sudah mendidik anaknya dengan baik. Bila sudah, tapi nangaran taufik hidayahnya kadada, tetap anak itu melakukan dosa, melakukan kesalahan, maka Allah akan memutus hubungan antara anak dan kawitan itu. Fala ansaba bainahum yauma idzin wa la yatasaalun. Sebagaimana Kan'an, itu anak Nabi Nuh. Nabi Nuh sudah mendidik Kan'an. Nabi Nuh sudah melajari Kan'an, mengarahkan Kan'an, membimbing Kan'an. Tapi nangaran Kan'an inya kada mau beriman lawan Allah. Sudah takdirnya untuk kafir, ingkar dengan Allah. Maka ujar Tuhan, innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu saleh. Ketika Nabi Nuh melihatkan anak-anak lamas ngaran kawitan lah, tetap lalu Nabi Nuh berdoa, ya Allah, tunah anak ulun, bagian daripada keluarga ulun, pian sudah menjanjikan menyelamatkan ulun dan keluarga ulun.
Ujar Tuhan apa? Innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu saleh. Itu kan wahai Nuh, bukan bagian daripada keluarga ikam. Kan Tuhan memutus. Asal kita mendidik inya, mengarahkan inya untuk kebaikan, tapi inya tetap ada mau baik, Allah yang memutus. Tapi bila anak itu memang kita kadang mengarahkan inya untuk kebaikan, hingga dunia aja, sekolah keduniaan aja, sementara hadir ke majelis ilmu kadang kita arahkan. Perkara sekolah aja kada mesti ke pesantren kada bapak, nang penting anak tu didik dengan agama. Jangan sampainya lebih tahu tentang hukum-hukum dunia daripada hukum-hukum agama. Jangan sampainya lebih tahu tentang artis bintang film daripada Rasulullah, keluarga Rasulullah. Kita nang berdosanya. Jadi kita didik anak kita, ayo hanya sekolah ke mana, bila ada anak pesantren misalnya sekolah ke mana, tapi kewajiban kita mendidik anak. Nah bila sudah kita didik anak kita, ternyata takdirnya memang kada sesuai kehendak kita, inya melakukan maksiat, inya melakukan dosa, kita lapas. Allah akan putuskan hubungan. Tapi amun kita dukung inya, tahu anak nih, tahu di agama, tuarakan sepeda motor, di bawahnya maarak bebinian. Himong nang kawitan, anakku payu kayak abahnya juga bahari. Misalnya toh, bangga itu mati kaina dikubur melihat toh. Setiap kemaksiatan, setiap dosa yang dilakukan anak, dosanya mengalir. Ini disebut dosa jariah. Ada nang pahala amal jariah lagi, dosa jariah ada juga. Termasuk dosa-dosa jariah orang-orang yang mempertontonkan aurat bini-bini nang begambar kadesin kerudungan napa-napa itu. Nah di Facebook, di WA macam-macam dilihat oleh orang, diposting di Facebook, banyak nang like, senang. Dapat duit, dosanya diganang. Mati bebinian tuh mati. Videonya masih ada, diputar orang, dilihati orang, berdosa orang, seorang disiksa dikubur. Jadi ada binian-binian nang guring malam, tapi dosa datang lawannya. Dosa mengalir lawannya. Adalah binian-binian nang memposting video postingnya nang membuka aurat, mengumbar syahwat. Jadi orang bila melihat itu syahwatnya naik, mahayal macam-macam. Punya biniannya ini posting siang misalnya, mesti siang, malam hari. Lalakian-lalakian nang kada guring malam tuh nang buka-buka Facebook, kita lihat gambarnya. Syahwatnya naik, mahayal ke sana kemari, dosa mengalir terus bebinian itu. Hati-hati jangan posting demi konten, demi mencari duit. Nyaman banyak nang subscribe gitu kah? Hah? Nah, bahasa wahini dari mengerti juga. Dosa maka mengalir terus. Binian hati-hati binian naik. Itu perlu nih kita mengingat mati nih, bagian daripada mengingat mati. Mun mati, ayo siannya. Nang puluhan tahun videonya, ratusan tahun videonya dinikmati orang. Padahal seorang sudah mati, sudah jadi bangkai, dikubur. Dosa mengalir terus, tambah azab. Kayak Qabil, orang yang pertama kali melakukan pembunuhan di alam dunia adalah Qabil.
Jadi setiap kali pembunuhan terjadi di dunia, Kabil dapat siksanya. Itu ajaran Nabi. Setiap kali ada pembunuhan di dunia nih, Kabil dapat taruh dosanya, Kabil dapat taruh siksaannya, karena Kabil nang memulai nang malajari kayak ini cara membunuh orang nah. Jadi kita misalnya malah menggawi ini dituntun orang, ditiru orang, dosanya menyandang kita, sangguplah. Siksaannya kita sandang, sangguplah. Jadi perlu juga kita pikirkan sekira anak tuh nah, jadi anak nang soleh, masalah nang kabul kada kabul itu terserah Allah, panding kita berusaha. Takdir ampun Allah, tapi ikhtiar usaha kita ampun kita. Ikhtiar Allah tuh menyuruh kita berikhtiar, Allah tuh menyuruh kita berusaha semampu kita. Masalah hasil itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Wa qala alaihi salam uzkuru hadhimal ladzat. Ingatlah oleh kalian hadhimal ladzat. Ingat oleh kalian hazimal ladzat ay qati'aha, yang memutuskan kelezatan. Qalu berkata para sahabat, ya Rasulullah, wa ma hazimul ladzat, apa gerangan yang memutuskan kelezatan itu? Qal berkata Nabi, al maut al maut al maut salasan, 3 kali. Kematian, kematian, kematian. Jadi Nabi ada mengijazahkan doa kepada salah seorang daripada 4 wali kutub masyhur. Jadi dalam dunia sufi itu ada disebut al-aqtabul arba'ah, wali kutub yang masyhur nang 4. Ini berganti zaman ini, sambung ini wali beriringan zamannya. Jadi 4 wali kutub masyhur ini Syekh Abdul Qadir Jilani, kemudian Syekh Ahmad Rifai, kemudian Syekh Ahmad Badawi, Syekh Ibrahim Ad-Dasuqi. Ini disebut Al-Aqtabul Arba'ah. Dan keempat-empatnya ini lawan Nabi yakzatan beritaan. Langsung Nabi yang membimbing keempat-empatnya nih. Kalau Syekh Ahmad Rifai itu terkenal ketika Sidin ziarah ke makam Nabi di Madinah, tangan Nabi itu keluar. Nah, tangan Nabi keluar dari makam dan dilihat oleh orang-orang yang ziarah waktu itu. Ribuan yang ziarah melihat lawan tangan Nabi yang keluar tuh. Itu karamat daripada Sayyid Ahmad Ar-Rifai. Kalau Syekh Ahmad Badawi itu Sidin karamatnya nur Nabi ini memancar di wajah Sidin. Sehingga Sidin itu perlu bertutup kain sampai ada mengatakan 7 lapis kain. Nah, jadi murid-murid Sidin kada pernah melihat wajah Sidin toh. Karena begitu kuat nur Nabi nang bandak di Muhasidin nih. Betutup. Jadi ada salah seorang murid Sidin ngarannya bila kada khilaf Abdul Ali atau Abdul Majid. Pada ingat ulun ngarannya nih. Bila kada Abdul Majid minta lawan Sayyid Ahmad Badawi untuk hendak melihat muhapian nah, minta angkat kain penutup nang di kapalana. Jadi minta hendak melihat punya nang kaya apa orang melihat, hendak penasaran muha guru nih macam apa muha guru nih. Jadi minta. Nah, lalu ayo wae nangaran murid tersayang, murid nang tercinta nih. Hendak melihat angkat Sidin. Yang begitu melihat wajah Sidin kada tahan jantung nih. Nah, melihat
pancaran nur nang begitu kuat nang ada pada wajah Sayyid Ahmad Badawi ini tuh meninggal. Cak kita ini karena serangan jantung, tak kajut-kajut. Nah, jadi Sayyid Ahmad Badawi itu didatangi Rasulullah dan dilajari Rasulullah satu doa. Doanya apa? Siapa membaca itu 25 kali sehari, maka seandainya dia mati, dia akan digolongkan dalam golongan orang yang syahid, mati syahid. Mati syahid itu dosa-dosanya diampuni dan dikubur kada hancur. Kayak apa? Nah, orang mati syahid tuh Sayyidina Hamzah 1500 tahun sudah dikubur. Ada waktu banjir di Madinah, tak bongkar kuburan Sayyidina udah hancur. Itu mati syahid. Nah, itu syahid dunia akhirat, karena syahid di peperangan. Ada syahid akhirat, ada juga. Syahid akhirat itu orang nang diantaranya orang nang mati karena sakit parut atau mati beranak. Mulai ada bisi kawan, mamanya tuh meninggal pas hartan beranak. Sekian puluh tahun di Sulaha itu, di kuburan Sulaha di Barabain itu tuh balapis udah kuburan itu. Jadi pas tetap kubur mamanya, orangnya kain kapan aja udah hancur. Nah, jadi bila orang nang mati syahid akhirat pun udah hancur, dosanya diampuni dan dikubur udah hancur. Termasuk syahid akhirat juga, ujar Nabi, ini ijazah Nabi kepada Sayyid Ahmad Badawi, orang yang memalakan doa ini nah. Napa doanya? Alhamdulillah ulun dapat ijazah dari guru sekumpul di pengajian Sidin, ada Sidin mongka ini. Doanya napa? Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Nah, Allahumma ya Allah barik li fil maut, berkahi bagiku pada waktu kematian. Wa fi ma ba'dal maut, dan pada sesuatu sesudah kematian. Nah, bila mengamalkan itu 25 kali istiqamah saben hari, dia akan termasuk golongan orang yang syahid. Seandainya meninggal nih, digolongkan dalam golongan syahid, dosanya diampuni dan dikubur kada hancur. Tapi istiqamah 25 kali. 25 kali sehari. Jadi habis sembahyang 5 kali, pas itu habis sembahyang 5 kali. Bagi nang haid, baca itu sekali duduk kah, atau boleh aja karidit, boleh aja. Tapi istiqamah, nampan istiqamah. Nah, itu termasuk nang ujar Nabi pengingat kematian. Pengingat kematian. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Nah, ini masuk menyiapkan kematian juga nih. Tanda orang ingat kematian, mamalkan doa ini. Ya Allah, berkahi bagi ulun pada waktu mati. Jadi waktu mati itu dalam keadaan berkah. Waktu mati dalam keadaan baik. Mun mati dalam haratan diwisi baiklah. Mati haratan maksiat baiklah. Mati haratan menggawi dosa baiklah. Jangankan baik, jangankan berkah, baik saja kada. Amun berkah tu nyata melebihi baik. Ya kalau mun berkah nyata lebih daripada baik. Berkah, ngarinya berkah. Jadi, nah kita minta keberkahan pada waktu mati. Berkah itu apa? Ziyadatul khairil ilahiyah, bertambah kebaikan Tuhan. Nih Tuhan baik sun kita nih, tambahi Tuhan kebaikan, itu Tuhan berkah. Kita diundang orang, baik tuan rumah nih sudah nah beri makan kita, baik, bulik sang wisidin pulang, tuannya barakat.
Nah, sudah baik tuan rumah ini lawan kita, diberi makan sidin macam-macam, hendak bulik sangui sidin pulang, maka nasi iwak amplok ka pulang. Bah, korehing berai itu Pak, sepanjang jalan. Nah, hendak lagi tuan Allah Ta'ala kayak itu ya. Kita hendak mati berkah melimpah ruah. Kebaikan Tuhan bertambah-tambah. Doanya minta lawan Tuhan, amalkan doa ini. Dan ini dari Rasulullah, ijazah kepada Sayyid Ahmad Badawi, ke guru-guru kita sampai sanatnya kepada guru sekumpul. Guru sekumpul nang maijazahkan lawan jemaah sidin beretaan daripada gurunya sayang lawan murid-murid sidin ungkain itu sini jazahkan. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Nomor tajan itu. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. 5 kali habis sembahyang, pas itu salawi kali. Intinya habis sembahyang tuh jangan hendak nang baca-bacapat. Habis sembahyang salam, hilang orangnya melacung ke pasar sudah. Nangganan mah ada ngijar. Wa qala alaihi salatu wassalam kun fid dunya ka'annaka gharib aw 'abiru sabil. Ujar Nabi, jadilah engkau di dunia seakan-akan engkau orang asing. Orang asing. Kita rame namanya Pak Haji. Rame macam apa aja benua orang pasti hendak bulik. Pasti hendak bulik. Rame macam apa aja, bila di benua orang itu orang tuh lak haji, bila sudah berhaji anak bulik tupang lawasan, bila sudah berhaji ada yang setengah bulan hanya ke Madinah, nyalanya 40 hari kalau orang berhaji itu, bila sudah berhaji tuntong setengah bulan hanya ke Madinah, di Madinah 8 hari pulang, 9 hari pun bulik, ada nang taswara. Aku Jawa terabang tupang bulik. Nah, kehandaan bulik inya. Nah, di dunia ini kayak orang asing kita nih. Kayak apa aja kita mun orang tuh ada iman, pastinya rindu hendak ke kampung halaman. Kampung halaman yang sebenarnya adalah alam akhirat. Adalah alam akhirat. Abiru sabil atau orang yang sekedar lewat. Abiru sabil yang melewati jalan. Abiru sabil orang melewati jalan, lewat aja. Misalnya kita ke Banjar, lewat di Binuang. Maulah kita sekedar lewat nih tuh di Binuang timbul hendak nang betajak rumah, maulah. Jangankan betajak rumah, duit nang di kantung aja kita berpikir mau lanjakan. Karena kita sekedar lewat aja di Binuang tuh. Ibarat taksi singgah di Binuang bertukar seadanya aja sekadar bekal kita di perjalanan karena tujuan kita Banjar gitu. Atau orang umrah sebelum jadi lewat transit di Jakarta dulu kan dari Banjar ke Jakarta. Mula di Jakarta mah habisakan duit. Mula di Jakarta itu bertukar ibak apalagi nang bertajak rumah di Jakarta. Sementara tujuan hendak ke Makkah, hendak berumrah. Jadi nah kita kayak itu di dunia nih. Di dunia ini cuma persinggahan aja. Kita dari alam arwah. Dari alam arwah ke alam rahim. Dari alam rahim ke alam dunia. Dari alam dunia ke alam barzakh. Mbak alam barzakh ke alam akhirat. Waktu di alam rahim tuh kita nyaman benar. Waktu di alam rahim itu nyaman udah nak keluar tuh bang. Ay nyaman, mama makan juga. Tuhan maturakan adalah bayi berontak. Keluarkan aku adalah. Ada kalau kenyamanan tuh bang di alam rahim mama tuh. Karena kita belum tarasai alam dunia lagi, belum tarasai alam dunia. Lalu kita kada hendak keluar ke alam dunia. Sampai masanya hendak kada hendak, hakun kada hakun tetap. Berujul kawitan tetap anak kita nih nah. Sekalinya
alam nang kada hendak kita datangin nih, hendak di alam rahim aja belewasan perasaan kita. Sekali keluar ke alam dunia, luas pada alam rahim, sekalinya indah pada nang di alam rahim ibu. Kita ini saat ini kada hendak ke alam barzakh, ada hendak mati. Saat nang ini nih, seandainya kita siapkan amal kita, begitu kita meninggal kaina, ternyata alam barzakh itu raudhah min riyadil jannah, satu taman dari taman surganya Allah. Itu wa'udda nafsak, matinya wali-wali sama ura-ura nang saleh bang lah, itu rindu lawan mati itu. Nih, ujar Nabi, nah wa'udda nafsak min ahlil kubur, dan anggaplah olehmu akan dirimu min ahlil kubur, termasuk penghuni kuburan sudah, termasuk penghuni kuburan sudah. Jadi rindu lawan kematian tuh orang-orang saleh. Mun kita nih ada kau rindu lagi, mun cinta dunia neng ini nasi hibak di hati tuh. Ya paling tidak hendak mati barang kena Tuhan hendak rindu di hati nih. Amalakan amalan nang dari Nabi juga, ijazah guru bakhit. Nah, amalakan nang bila membaca itu sekali sehari, kada akan mati sebelum melihat surga, tempat seorang di surga. Nah, yang sudah melihat tempat seorang di surga, pasti hendak, pasti rindu. Nah, di situ barang. Nah, bila sudah rindu, lawan kematian datang. Subhanal qaimid daim, subhanal hayyil qayyum, subhanal hayyil ladzi la yamut, subhanallahil azim wa bihamdih, subuhun quddus rabbul malaikati warruh, subhanal aliyyil a'la, subhanahu wa ta'ala. Sekali sehari membaca tasbih itu, sekali sehari. Tapi kada hafal aja. Nda catatakan nih lawan santri-santri nih. Banyak aja di kitab, di buku tuh ada kada. Nah, ayo kawitan-kawitan atau siapa, jangan kada hafal doa tasbih itu. Fadilatnya luar biasa. Siapa membaca sekali sehari, ujar Nabi dan diijazahkan guru kita, itu ngarannya ilmu. Wa qala alaihi wasallam, idza matal alim bakat alaihi ahlus samawat wal ardi sab'ina yauma. Apabila meninggal orang alim, menangis atasnya penghuni langit dan bumi 70 hari. Nang bujur-bujur alim pang yang merupakan warasatul anbiya. Waktu bulan puasa berbunyi HP. Dia beri orang, guru Zuhdi meninggal aja. Cucuk aja hari, sehujan-hujan. Seharian hujan aja. Apa sehujan-hujan? Pas ada berbunyi HP, guru Zuhdi meninggal aja. Hujan, desa seharian hujan aja.
Wa qala alaihi wasallam man lam yahzan li mautil alim fahuwa munafiq. Barang siapa kada bersedih karena kematian orang alim maka dia munafik. Qalaha thalatha marrat. Nabi mengata itu 3 kali. Bila kada sedih kematian tuan guru, munafik je Nabi. Wa qala alaihi salatu wassalam idza matal mayyit taqulul malaikah ma qaddam wa yaqulun nas ma khallaf. Ujar Nabi idza matal mayyit, apabila mati orang yang mati, taqulul malaikah, malaikat berkata ma qaddama, apa yang ia dahulukan. Banyak juga kayaknya beramal, banyak juga kayaknya bersalawat, banyak juga kayaknya bersedekah. Itu ujar malaikat. Wa yaqulun nas, manusia berkata ma khallaf, apa yang dia tinggalkan. Itu manusia nih tuh. Manusia bertakun napa kayak apa motornya leh, kayak apa rumahnya leh, kayak apa kebunnya leh, kayak apa bininya leh. Nah, itulah orang bang itu. Amun malaikat napa nang dia dahulukan untuk alam akhiratnya itu. Nah, kemudian al-babu tsamin wa tsalasun fi fadilati dzikril qabri wa ahwalih, tentang fadilat mengingat kubur dan huru-hara di dalam kubur. Al-Fatihah. Para jemaah sekalian, insyaallah pada malam Kamis ini kita kedatangan tamu, yaitu Sayyid siapa nih? Sidin merupakan murid pertama dari Habib Umar bin Hafidh dan pendiri daripada guru dari jurusan tahfiz Quran di Darul Mustafa, Pondok Pesantren Habib Umar bin Hafidh. Itu ngaran Sidin siapa lah? Ngaran Sidin Sayyid Hashim bin Abdurrahman Al-Idrus Ba'alawi, pendiri jurusan tahfiz Quran Darul Mustafa, pesantrennya Habib Umar bin Hafidh. Beliau pertama kali nih ke Kalimantan Selatan nih. Pertama kali, jadi Rabu datang ke Amuntai, ada acara di Raka, malam Kamisnya wadah kita, insyaallah Sabtu Sidin kembali ke Tarim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wassolihan wassalaman wa barakatan ya Allah, wa barakatan ya Rahman, wa barakatan ya Rahim. Berkat kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, kami dan para seluruh jamaah Majelis Ta'lim, Zikir, Salawat, Riyadul Muhibbin bermohon kepadamu ya Rabb, curahkanlah ya Allah nikmat keberkahan, rahmat serta ridho-Mu ya Allah untuk guru kami yang mengasuh pondok pesantren dan majelis taklim, zikir, sholawat, riyadul muhibbin. Sehatkanlah ya Allah selalu guru kami ya Allah. Panjangkanlah umurnya, mudahkan segala urusan-urusan beliau, dan kabulkanlah ya Allah segala hajat-hajat guru kami, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, juga para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma astur ummata Muhammadin, Allahumma jibur ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin farijan azilan ya arhamar rahimin.
Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyaikina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akrisna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina wabal khair wabal barokat wabal nikmat wabal rizki wabal sihat wabal kuat wabal salamat wabal jannah. Allahumma afina min kulli bala id dunya wa adzabil akhirah wa syarib anna bihaqqi Qur'anil azim wa nabiyyikal karim syarat dunya wa saral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barakah wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد